Moni masana bwino ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi ma updates nkhani zochitika from around the world. Khala ndi pomwepo. Lero pa 11 June tiyambire ndi ku Mexico kumene ku nkhani ya World Cup. Lero li kukhala game yoyamba yotsegulira World Cup ku Mexico, ndipo dziko la Mexico timu yake ikumana ndi timu ija ya Bafana timu ya dziko la South Africa. Yetu ndiye akuluakulu South Africa ikusewera madzulo ano ndi timu ya Mexico. Akonzeka kumeneko zonse zili njimake. Kodi ifeyo ngati ma Africans tisapotere Bafana kapena tangokwiya pa nthawi ino? Ndikudziwa kuti ambiri ku Africa ali okwiya ndi zimene zikuchitika ku South Africa, makamaka zodana ndi anthu ena ochokera m'mayiko a mu Africa amene akuthamangisidwa ndithu ku dziko limeneli la South Africa. Ndiye ambiri ife tikhala tikusapotera Mexico kuti Mexico iwine, ngakhale South Africa ali neighbor. Komabe zimene zikuchitika padakali pano nkovuta kuti munthu unyamule mbendera ya South Africa ndi kuma supporta South Africa. Ndiye kukamba nkhani za ku South Africa, dzulo tinali live pa TikTok pomwepa, ndipo tinacheza ndi anthu ambiri ku South Africa amene amatipasa ma feedback kuti kumene kwako zinthu zili bwanji. Dzulo ena ku Cape Town kumeneku anatiuza kuti zikuonetsa ngati amalawi ena akumanama ndithu kutumiza mauthenga abodza ndi cholinga chofuna kuopseza amalawi onse amene ali kumeneko kuti achoke. Kukhala ngati anthu ena akuti akuoneka ngati kuti akungofuna kuti chifukwa choti iwo achoka anzawo enanso onse achoke. Ndiye akumatumiza mauthenga, mavideo, zinthu zakale kumadzipanga share ndi cholinga choopseza anzawo. Ndiye anadandaula ndithu anthu ena pa mene tinali pa live. Tiyeni tipemphe amalawi kuti tizipatsana information yolondola ndipo tizipanga verify information tisanapange share. Tikamaopsezana kuti dera lakuti lakuti kwavuta, tatiyeni tifufuze tipeze kuti uthengawo ngowona. Chifukwa mutha kupezeka kuti mwayika anzanu m'mavuto chifukwa ena akalandira mauthenga amenewa akumatha ndithu kufuna kuganiza zothawa, kusiya akatundu, kusiya anthu, nkuzapezeka kuti inuyo munkangonama. Ndiye tatiyeni tikhale responsible tikamapanga share information ya zinthu zimene zikuchitika ku South Africa. Tili ku South Africa komweko, ku Johannesburg dera lina la Cleveland kumene kuku kunachitika zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu 12 aphedwa, gulu la anthu la mifuti litangofika pamalo pena pamene panali ngati pa mashabini, anafika pamene popo muka neighborhood ndithu kotithikana ndi kumangoombera anthu. Akuti anaombera mosayang'ana nkhope, ndipo anthu 12 aphedwa, azibambo 9 ndipo azimayi 3, pamodzi anthu 12. Kupatula anthu 12 amenewa anthu enanso 9 ali ovulala ndithu ali kuzipatala. Anthu amene wawa akuti anabwera pa minibus ya white, ndipo atatsika minibus imwe anatenga mifuti ndikulowa ndithu ndikungoombera kenaka ndikubweranso minibus ija ndikuthawa. Padakali pano apolisi sadagwirebe anthuwa, ndipo sizikudziwika kuti cholinga chawo chidali chani kuti asachite ziwembu zimenezi. Ndiye mukaona news akukamba za masaka ku Johannesburg, malo ake ndi amene wako Cleveland, ndipo zimene zizachitika dzanali. Kuchoka kumeneku tiyeni tibwerere ku Middle East, makamaka ku Iran kumeneku. Tinakamba mu update ya mawa kuti dziko la America ndi dziko la Iran amamenyana usiku wathawu. America inakaphulitsa madera ambiri ku dziko limeneli la Iran, ndipo Iran nayo inabwezera inapita ku mayiko atatu kumene kuli mabase ya America, ku Bahrain, ku Kuwait komanso ku Jordan. Kumene ku Iran ikuti yo inapanga target mabase ya America. Padakali pano likulu la nkhondo ku America lanena kuti amaliza maataki awo, ndipo ayima ndithu zimene amafuna kupanga apanga. Likulu la nkhondo limene ku America akuti imene iyi inali defense chifukwa amapanga target malo momwe mmayika chiopsezo ku stima zodusa ku Strait of Hormuz, komanso imene mmayika chiopsezo ku asilikali a dziko la America. Ndiye iwowa akuti inali defense. Koma zokamba zimene zikusiyana ndi zimene Donald Trump komanso nduna yake ya zankhondo akamba. Donald Trump amati Irani akuyiphulitsa chifukwa choti ikuchedwa kusayinira zokambirana. Iwo amati Irani simva zokambirana pakamwa, imafuna kukambirana ndi mabomba. Ndiye America ikupanga zimenezi. Izi zosiyana ndi zimene aine yake alikulu la nkhondo akunena zonena kuti iwo inali self defense. Kumbali ya Iran yalengeza kuti Strait of Hormuz ndiyotseka padakali pano. Anena kuti atseka ndipo stima ina iliyonse isayerekeze kuyandikira ku Strait of Hormuz ndipo iphulitsidwa. Akuti stima kazonyamula mafuta, kazonyamula katundu zisayerekeze kulowera ku Strait of Hormuz. Warning imene yachokera kwa asilikali a dziko la Iran, IRGC. America kumbali yake akuti nzabodza zimenezo Strait of Hormuz ndiyotsegula ndipo stima zikudutsa. Komano anthu amene amayang'ana ma satellite, ma traffic ya stima pa Strait of Hormuz akuonetsa ndithu kuti pakuoneka kuti stima zambiri zayima, stima zimene zikuonetsa kuti zikusuntha ndi zochepa kwambiri. Ndiye nkhani imeneyi tikhala tikuyitsatira kuti timve kuti ma latest developments akhala otani.
Ningobwerezanso mitu ya nkhani zathuzi. Nkhani yoyamba ndiyonena kuti South Africa ndi Mexico akutsegulira World Cup lero ku Mexico kumeneko. Ndipo amalawi ena ku South Africa adandaula kuti anthu akumapatsana kapena kutumizirana mauthenga abodza kamba kungofuna kuopsezana kuti wina aliyense achoke kumene akukhala. Ku South Africa kumweko kudera lina ku Johannesburg malo otchedwa Cleveland kumene kuku kwaphedwa anthu 12 ndi azifwamba ndithu amene anabwera ndi mifuti nkudzangowombera mwachisawawa kupha anthu 12 komanso kuvulaza ena ambiri. Ku Iran kumeneku America ikuti yayima kapena kunena kuti yamaliza maataki amene imachita ku Iran, ndipo Iran ikunena kuti Strait of Hormuz tsopano ndiyotseka kwa sitima zina zilizonse zodutsa pamalopa. Ndine Nesta the Black Teacher, zikomo kwambiri popezeka pa tsamba lino.